Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rio Teguh Susanto dengan NBI 1461900288. Saya di sini akan mempresentasikan hasil dari program saya, yakni di mata kuliah pemrograman aplikasi bergerak, di mana program itu dibuat untuk dapat menampilkan list klub dan supporter, dan juga dapat menambah list klub dan list supporter. Pertama di sini dari display klub, di sini ada library yang akan digunakan, dan di sini kita membuat kelas. Di dalam kelas ini kita ada function string yang akan menginput ID, nama, tanggal berdiri, kondisi, kuota, peringkat, harga klub. Dan di sini kita akan mengisi kondisi function di atas, yang mana nanti akan disimpan di database dan akan ditampilkan lagi berupa ID, nama, tanggal berdiri, kondisi, kuota, peringkat, harga klub. Dan di sini ada juga kondisi untuk kondisi klub. Di sini ada 3 pilihan, yakni bangkrut, tidak baik, dan baik. Di sini ada list sepak bola, klub, supporter, laporan klub, laporan supporter. Di sini kita bisa search klub name. Ya, ini saat kita sudah menginputkan data, kita bisa mencarinya di laporan klub. Saat sudah data klub tadi diinput, dan juga bisa juga di supporter. Kita bisa mencari supporter mana yang sudah diinput. Selanjutnya di drawer. Drawer ialah ada di bagian ini, garis 3 pojok kiri, yang apabila di touch akan keluar nama Rio Teguh Susanto dan NBI, serta data-data tadi, klub, supporter, laporan klub, laporan supporter. Jadi dia kayak menu widget, cuman dia dibuat di samping, yang mana dapat menampilkan list view. Sini kita lihat, kalau kita klik cloud akan menampilkan form untuk mengisi data klub. Dan kalau supporter, kita akan ditampilkan form untuk mengisi data supporter. Dan laporan klub, kita akan ditampilkan untuk search klub. Dan
list supporter. Di sini juga kita dapat search supporter name, yang mana akan menampilkan data supporter yang kita cari. Selanjutnya di edit club. Di sini ada text edit controller, nama controller, kota, harga controller. Ini tadi data-data yang akan ditampilkan di display club. Jadi kita memasukkannya di form ini. Tadi disuruh memasukkan ID, nama, kota, harga klub, tanggal berdiri, peringkat, kondisi. Dan apabila data sukses, dia akan muncul data update sukses. Jika dia error updating data. Nah, di sini kita akan ditampilkan form agar bisa mengisi. Nah, ini nama klub, kota, harga klub, dan juga widget tanggal. Date, tadi dia akan memunculkan mini seperti mini kalender. Dan di sini ada pilihannya untuk kondisi klub. Nah, ini ada baik, tidak baik, dan juga bangkrut. Di sini select condition. Select condition ini adalah untuk kita diberi kayak pilihan. Jadi waktu kita klik suatu tombol itu, dia akan milih function tersebut, kondisi tersebut. Ya, ini pilihannya ada di bangkrut, tidak baik, dan baik. Coba masukkan tanggal berdiri. Nah, dia akan menampilkan kayak seperti ini. Peringkatnya. Di sini kita string ini guna untuk peringkat dan kondisi. Nah, jadi dia diberi kondisi. Jika ini diklik baik, dia akan otomatis memilih baik. Nah, yang kita tekan tidak baik, maka dia akan beralih. Jadi tidak bisa memilih multi. Klub berhasil ditambahkan. Selanjutnya ke edit supporter. Di sini edit supporter.
data dan ditampilkan kembali. Nah, jadi kita akan diminta ID, nama, alamat, nomor telepon, tanggal daftar. Dan untuk function di atas ini tidak boleh kosong. Apabila kosong salah satunya, maka kita akan disuruh mengisi sampai data tersebut clear, lengkap. Nah, jika dia sudah selesai mengisi semua data terus diklik submit, maka dia akan ada notif data upload sukses. Dan apabila tidak mengisi semua dan ada yang kurang, terus diklik tombol submit, maka dia akan muncul error updating data, karena function di atas mengharuskan kita untuk melengkapi semua data yang diminta. Kita coba. Nah, waktu di submit, karena datanya udah lengkap, dia akan muncul notif supporter berhasil ditambahkan. Dan apabila semisal kita kosongi, dia akan error waktu di list. Dan selanjutnya ditambah kelompok. Ditambah drop ini, kita akan memanggil lagi kontrol di atas. Nah, ini nama, kota, harga kontrol. Nah, jadi kita mengulang seperti langkah yang tadi. Dan apabila berhasil ditambahkan, tadi sudah jadi di sini kita coba. Nah, jadi function yang function yang di sini kita tampilkan di sini. Jadi dia dipanggil lagi di sini. Ini function yang mana perintah ini akan
akan men-string nama, kota, harga, dan selected adalah tanggal mini tanggal yang tadi. Dan nilai ini tidak boleh nol, yang mana kita harus milih. Di sini ada tanggal berdiri, masukkan tanggal, peringkat. Dan untuk di support itu juga sama, dia akan mengambil foto. Jadi kita coba masukkan supporter. Kita coba pakai image random dan supporter berhasil ditambahkan. Jadi tampilan supporter. ID, nama, alamat, tanggal daftar, nomor telepon, dan foto. Di sini recruit ini adalah fungsi yang mana kita diminta, yaitu dia menyediakan bar untuk kita mengisi ID, nama, alamat, tanggal daftar, nomor telepon, dan foto. Di sini untuk menampilkan, untuk menyimpan yang kita masukkan. Jadi dia nyimpannya di sini, dia disimpan dulu. Dan selanjutnya apabila kita backup, dia akan otomatis menyimpan di database.
kita menjembatani semua, dari mulai edit klub dan juga tambah klub. Jadi kita menyimpannya itu ini form yang akan masuknya ke display club, dan edit club adalah menjembatani untuk kita dapat menginputkan. Dan di drawer ini display club, display di sini ada akan menampilkan display club, tambah tambah klub, tambah supporter, tampilan supporter. Namanya jika ini diklik akan muncul list view. Jika diklik supporter, dia akan lari ke supporter, edit supporter. Di laman ada di supporter back, yang mana kita disuruh untuk menambahkan supporter. Jika ini di laporan klub, yang mana kita akan diarahkan ke search club name, dan selanjutnya laporan supporter. Laporan supporter yang ini kita akan diarahkan ke search supporter by name. Laporan supporter adalah paling terakhir. Dan di edit club sekali lagi kita ke text edited controller. Jika ini
101. Jadi kita tinggal memilih Januari, Februari, Maret, kita dapat memilih yang akan munculkan titik. Dan di sini data yang akan diinputkan di database. Nah, ini ada ID, nama, kota, harga klub, dan tanggal berdiri. Data-data tersebut yang akan masuk di database. Nah, apabila kita sudah mengisi semua dan kita push tombol submit, maka klub akan berhasil ditambahkan. Ini berarti data yang kita inputkan ini sudah masuk ke database. Di edit supporter, ya ini text editing controller, yang mana dia akan menginputkan nama, alamat controller yang telah kita inputkan. Jadi datanya akan ditampilkan lagi apabila kita men-search namanya. Di sini yang diminta adalah ID, nama, alamat, nomor telepon, tanggal daftar. Kita coba. Submit, supporter berhasil ditambahkan. Nah, data tersebut akan otomatis di-push di bagian database. Berarti data tersebut sudah masuk ke database, dan apabila kita search di bagian laporan supporter sini akan keluar dengan nama yang kita inputkan tadi.
Sekian presentasi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila ada salah kata dari saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan apabila proyek ini kurang sempurna, saya juga berada pada tahap yang masih belajar, jadi proyek yang saya bangun belum begitu sempurna. Sekian presentasi dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.